Assalamualaikum, hai semuanya! Apa kabar? Semoga kalian semua selalu dalam keadaan sehat dan bahagia. Oh iya, teman-teman, di video kali ini saya membuat es pisang hijau. Rasanya enak banget, teksturnya sangat lembut dan kenyal, manis, dan gurihnya juga pas. Tampilannya cantik, ini beneran enak banget, ya, teman-teman! Nah, buat kalian yang ingin tahu bagaimana saya membuatnya, yuk langsung aja simak ke cara membuatnya ya. Pertama yang akan saya buat adalah kulit pisang ijonya ya. Untuk membuat kulitnya, di sini saya menggunakan 5 sendok makan tepung beras juga menggunakan 5 sendok makan tepung terigu, 2 sendok makan tepung sagu, dan juga 2 sendok makan gula pasir. Tidak lupa, saya juga menambahkan setengah sendok teh garam. Dan 2 syaset vanili bubuk Saya juga menambahkan 4 sendok makan santan kental Dan juga 200 ml air putih Aduk semua bahan sampai benar-benar tercampur rata Agar warna kulitnya nanti berwarna hijau Jadi saya juga akan menambahkan satu sendok makan pasta pandan Aduk beberapa saat sampai warnanya merata, kemudian masak adonannya sampai matang. Ya, setelah matang, ini kita sisihkan terlebih dahulu. Biarkan sampai dingin. Nah, sembari menunggu adonan hijaunya itu dingin, saya akan memisahkan pisang dengan kulitnya terlebih dahulu. Kebetulan di sini saya pakai pisang kepok ya. Pisangnya enggak semuanya saya kupas ya. Jadi saya akan pakai secukupnya aja. setelah adonan hijaunya itu agak dingin ambil sedikit saja dikira-kira ya sekitar 50 gram kemudian pipihkan adonannya lalu tambahkan sebiji pisang yang sudah dikupas kulitnya tadi ya setelah itu gulung sampai pisangnya itu tidak terlihat jadi balut pisangnya dengan menggunakan adonan yang hijau Kemudian rapikan di bagian lipatan dan pinggirannya. Nah, lakukan hal yang sama sampai habis ya. setelah itu kukus selama 7 menit tidak perlu lama-lama ya karena pisang dan adonan hijaunya ini sebenarnya sudah cukup matang nah sembari menunggu pisang hijaunya itu benar-benar matang saya akan lanjut untuk membuat fla bubur putihnya di sini saya menggunakan 5 sendok makan tepung beras juga menambahkan 2 sendok makan gula pasir, 5 sendok makan santan kental, tidak lupa juga saya akan menambahkan setengah sendok teh garam. Dan 2 syaset vanili bubuk Juga bahan yang terakhir yaitu 100 ml air putih Aduk semua bahan sampai benar-benar tercampur rata Setelah itu dimasak adonannya sampai benar-benar matang ya Oke okay, lanjut Nah ini sudah 7 menit pengukusan Ini pisang hijaunya sudah matang Segera diangkat ya Oh ya teman-teman Pisang hijaunya ini sengaja saya bungkus dengan menggunakan plastik wrap Ini supaya tidak lengket di loyang pengukusan Nah ini semuanya udah selesai dibuat Saatnya sekarang mendemukan cara penyajian es pisang ijonya. Pertama, potong-potong pisang ijonya terlebih dahulu. Kemudian siapin wadah atau mangkok, isi dengan potongan es atau es parut. Selanjutnya letakkan potongan pisang ijonya di bagian pinggir. Tambahkan fla atau bubur putih di bagian tengahnya. Kemudian siram dengan sirup marjan secukupnya. Agar rasanya makin gurih dan enak. Bahkan dengan sedikit susu kental manis, nah, ini dia es pisang hijaunya sudah jadi, guys. Ini beneran enak banget, manis dan gurihnya dapet, rasanya seger banget, recommended banget untuk dicoba, ya. Oke, teman-teman, sekian dulu ya, video dari saya kali ini. Semoga resep ini bermanfaat. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai, dan sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum.